Pune, bonjour. Ah, e c'è l'anè. C'è Ciro Rongeri, ma sous Michel e j'avons un livret. C'est notre livret Pune, c'ha des contiques de nuit, des histoires, des poésies et même des archettes. Je m'en vais y être quelque chose dedans le livre. La cervelle de nuit. J'étais la cervelle de nuit. Et dans toute la maison, même les petites soirées, nos éponges faisaient des sons. Les couches étaient pendues là sur les du foyer, dont les specs papa noué, ce n'est les vins, les rompis. Les mousses étaient courts comme des moussons dans l'huile, à rêver à codrette, et d'autres choucrines. La bonne femme aimait, et ton hardi l'osé, avait justement main nos vieilles bonnets d'aignées, quand là-bas dans l'bel, y ont été potafia, que je m'élevis d'un ombron pour veille. Tchèquia! Je courais à la fenêtre et j'ouvris les volets et j'élevis vite la sèche et j'ai regardé la nez. En dehors, tout est quiet sur ce bio bien lèche. La laine l'idée de même que nous disait Méja. Mais tchèquèche non, je ne criais pour mes hier. J'étais un petit traîné, allez, par huit petits chers. Les cacheurs sont biais d'un itel allégresse que je réalisis que j'étais ben Saint-Nicolas. Et c'est cher quoi des cadennes et bio dans l'année. Et les cacheurs suffiaient et criaient, elles appelaient. Oui, quoi de, oui, dansa, oui, sauta, Ernard. Oui, comme était Cupidon, orage et épore. Amont les peignons, amont et aho, dépêchou mes chers, et dépêchou toi. Ligère comme des fielles mortes vontées sur les bouées, tu voles vers le ciel quand y a-t-il dans la voie. Les petits traînés volaient jusqu'à la cheminée pour livrer la grande poutie à Papa Noël. Et puis, sur les yeux, jouis là-haut d'un coup la piétinie des 30 petits chabots. Je m'y retournis et je trouvis l'évelin André May Saint-Nicolas qui avait volé la cheminée, habillé en paix de sa tête. À ses pieds et ses habits étaient couverts de change et de scie. Sur son dos, il portait sa poutille de jouettes, d'oranges, de prunes scandies, de sucrins et de codrettes. Un soirée à sa fâche et des hières benadards, ses joues comme des roses et son nez comme un char. Sa bouche était comique comme il retournait et sa longue barbe épaisse était blanche comme de la neige. Sa pipée d'Eptin l'enfantier m'a fait, en tournant sa tête comme il citait couronné, sa fâche était ben ronde, et son ventre gras et bais, et v'là qui chargeait comme un bolet de gelée. Il était gros comme un borique, sous monsieur ben rond, et environ sa fâche, j'étais gai comme un pinchon. Il me fit une révérence comme si pour me montrer que je n'avais pas de raison pour m'en méfier. Il se met au travail, sans même dire un mot, et rompit les couches, et se retournant à quoi, il fit un grand kianji, et tapit son nez, et en silence, elle bondit, à mon la cheminée. Et rassis dans son traîner, il suffiait cher, et là, il eut en fut à quoi devant mes hières. Mais je lui exclamai devant qu'il fût hors lavé, bon nez! Mais bonjour et un hardy bon nuit.